Jadi, cobaan yang datang sekarang tiga provinsi di Sumatera ini, itu ndak semuanya azab, ndak semuanya cobaan. Tergantung siapa yang kena. Kalau nan kanai kebijaksanaan Menteri Kehutanan nan dahulu, nyo agiah izin urang manabangi kayu, ah, tu inyo nan manangguang doso urang mati ko sado. Ah, Menteri Kehutanan nan kini, nyo kecekan banjir nan mancabuik kayu ko. Santiang pulo banjir kini ko bisanyo mangarek kayu tu. Jadi, karena hutan ditebang, kayu besar itu ndak ada lagi, maka hujan 10 hari, 7 hari, dia akan besar, yang menampung air hujan itu ndak ada lagi, maka tanah didorongnyo ke bawah. Namonyo galodo jo tanah longsor. Di sampiang ambo tingga, babeda kelurahan sajo. Kalau ambo namonyo Kelurahan Koto Lua, Kecamatan Pauah. Nan disapu banjir namonyo Kelurahan Koto Panjang, Batu Busuak. Itu ratusan orang yang meninggal, ratusan rumah yang hancur. Kalau dicaliak bekeh galodo tu, awak kan acok manyuruah urang saba kan. Kok awak nan kanai model tu? Dibaliakan ka awak. Ya kan? Ndak ada tempat tinggal lagi. Ya kan? Sawah ladang hancur. Nan biasonyo kan ka sungai nan biaso se lalu aianyo. Adeknyo gadang, kayu-kayu golondongan anyuik di ateh, nyo cari jalan ka laman urang, ka rumah urang. Di jalan ke kampus Unand tu, Bu, jalan raya yang dua jalur tu, naik aia tu. Sehinggo kini urang sibuk mambarasiahan rumah, sameter luluak di dalam nan ka dikaluaan. Iya kan? Nah, berapa lamanya? Ndak berapa lama. Hanya tanggal 27 itu saja. Berapa menit? Entah berapa menitnya. Jadi, kalau Allah ingin memunahkan manusia, hanya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakanbaru taratak buluah, rancak lataknyo simpang tigo, jamaah jan usah baati rusuah, malam kini Ustadz Ristawardi alah tibo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khatamun nabiyyin wa sayyidul mursalin. Yang kita muliakan dan kita hormati, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Mustaqim. Yang kita muliakan, bapak-bapak tokoh masyarakat, Bapak RW, Bapak RT, Bapak Lurah, Bapak Anggota DPR, seluruh kaum muslimin dan muslimat. Dari bukik kito lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang. Sudah duduk beriktikaf di Masjid Al-Mustaqim. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertama kita mohon, mengampunkan dosa kita semua. Yang kedua, kita mohon agar kita selalu menjaga silaturahim. Yang ketiga, kita mohon kepada Allah agar kita diredai dan dimasukkan ke dalam sorga. Amin. Yang keempat, generasi yang kita tinggalkan menjadi generasi yang berhasil guna, berdaya guna untuk agama, bangsa, dan negara kita. Amin. Lai sehat sia, apak-apak, ibu-ibu? Karano Pakanbaru ko nan mambangun urang Minang, ambo caliak jadi ketua Masjid Mustaqim ko urang Matua. Ya kan? Jadi ambo baco jo lah penghormatan untuk urang Minang ko yo. Nan ambo hormati niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Ha, sampai situ dulu, cubo ulang baliak nanti. Ambo taruihan se lah yo. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Mudah-mudahan niniak mamak nan barasa dari Sumatera Barat, kemudian ditakdirkan oleh Allah jadi penduduk Pakanbaru, mudah-mudahan dima batang taantak, sinan tindawan tumbuah, dima bumi dipijak, sinan adat dipakai. Jan ditiru lo Cino. Kalau Cino, dima bumi dipijak, sinan tanah dikapling. Ha. Kemudian yang kami hormati Bundo Kanduang. Kan iyo lai ado ibu-ibu nan datang dari ateh. Lah, sia Bundo Kanduang tu? Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah padarai damam, sidingin tampa di kapalo, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, urang panggalak jago lalok. Ah, tu Bundo Kanduang, Pak. Kabanyakan urang jago lalok ko ka bantuak harimau damam teh. Ya. Nah, kalau Bundo Kanduang ko ndak. Salalu cerah. Ya kan? Baliau adolah urang nan pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang barehnyo tanak, kanyanglah urang sa-Pakanbarunyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 tahun tainda lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Lai ado beko makan ka? Lai. Lai. Ambo caliak sajak tadi kue ka kue. Nan kami sayangi lai, anak kamanakan kami, yang akan menerima estafet dari kami nan tuo-tuo ko. Mudah-mudahan ananda, kutiko ananda ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi nak, lah gadang diaja makan. Dibalikan subang jo galang sarato cincin ganto balampih. Dari ketek kalian lah gadang, kini lah manjadi anak bujang jo anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih kami ladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak bujang jo nak gadih kami gadangkan, ka pangganti kami kok tuo. Mudah-mudahan ananda generasi muda, pertama, terhindar dari dosa besar yang lebih besar dari zina. Yang kedua, terhindar dari kecanduan minuman keras. Yang ketiga, yang membunuh masa depan dunia dan akhirat, yaitunya narkoba. Jauhkanlah diri ananda dari itu. Semoga negeri kita ini ke depan jauh lebih baik dari era Jokowi. Amin. Lai sehat sanak-anak mudo, yo? Ha. Nama nan alun babini di ari acok banjir, ha, babini lagi lel. Ya kan? Ari acok gampo, acok tanah longsor. Ya kan? Akok ka kanai tanah longsor jo awak lah babini. Nanti paniang kok nyo tanyo dek malaikat. Ya kan? Alah bini ang, alun, awak itu sajo. Ya, ndak pernah mancubo. Ya. Lai bisa kami dapek jodoh, Pak Ustaz? Dapek jodoh ko mudah. Ya kan? Baa batua ko mudah. Jan talampau piliah itu sih. Ya kan? Caro mampabandiangan wajah calon tu jo awak, Pak, pakai camin ciek. Dicaliak bantuak awak tu, ha? Ha, tu dicaliak lo calon tu, ta. Alah, saimbang alah tu. Sabab kalau rancak na calon dari awak, dapek dek awak ka bini tu. Yo keceknyo pelet dek urang. Kok paja ko bantuak kaleru, kulik itam, gigi tanggiang, kan? Ah, bini dapek lo nan rancak. Kalau buruak lo bini dari awak, malu awak mambawa baralek. Nyo cemehan sajo dek urang. Apo caronyo, Pak Ustaz? Kalau tatumbuak galah kanapa, tasorong bajak ka batu, Allah mencarikan jalan keluar, nak. Apa jalan keluarnya? Salat istikharah. Ado duo calon tu, ciek kuniang lansek, ciek itam manih. Nyo adokan urang ka awak, ma nan ka dipiliah? Jo salat istikharah. Lah ampek kali salat istikharah, Pak Ustaz, ati kanai kaduonyo, ah, nikahi kaduonyo. Kan? Ndak dilarang dalam agamo. Ya kan? Fankihu, maka nikahilah olehmu. Ha. Ya kan? Siapa yang disuruh nikahi? Fankihu minan nisa masna wa sulasa. Ha. Malah buliah tigo. Ado ciek lai. Wa ruba. Buliah ampek. Mudah-mudahan anak kamanakan ambo, cucu ambo nan bujang-bujang, jo nan gadih-gadih, dapek capek jodoh. Amin. Karena apa? Itu ibadah terpanjang dalam hidup. Siapa yang tidak menikah, maka ibadah terpanjang tidak menjadi miliknya. Ya kan? Kalau menyalurkan nafsu biologis, bisa sajo sembarang. Tapi kan bazina sajo sampai mati. Kalau bini awak tu kama ka dibawo, awak ndak ragu doh. Dicium tangah jalan lai ndak baa, Ustaz, bini awak ndak baa doh. Ya kan? Di mall ndak baa doh. Cuma kurang taratik. Itu sih. Halal-halalnyo bini, ya. Bini awak. Nah, sekali lagi saya doakan, untuk apa kita menikah? Pertama, mendapat ibadah terpanjang. Yang kedua, menjadikan hati kita tentram, namanya sakinah. Diberi oleh Allah rezeki anak, bakunci rumah tanggo, namonyo mawad. Lah gaek-gaek sarupo apak ko, kemudian cucu lah banyak, namonyo rahmah. Babagi kasih sayang awak tu ka anak, ka minantu, ka bini, ka cucu, atau rahmah nah. Ya kan? Nah, urang kalau ndak ado dapek cucu, indak lo gambiranyo doh. Nah. Ambo ndak tantu kaji nan ka ambo sampaian malam kini ko. Bab itu, urang awak ko santiang mangaji sado. Apo sajo kajinyo lah tahu. Atau mangko banyak urang awak ko ndak amuah ka surau. Baa ndak ka surau, Pak, cek? Kaji tu ka itu sajo. Ya kan? Cek. Itu alasan. Ya kan? Kalau menurut ibu bapak jamaah yang datang malam kini, kaji ko yo itu se nan dibahas taruih. Iyo, sumbernyo duo, Al-Quran dan hadis. Kemudian, Nabi tidak ada lagi selain dari Nabi Muhammad. Itu kaji nan baliau sampaikan tu, kito sambuang baliak. Bukan manambah awak mau maulang. Ya kan? Diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Karena sifat manusia ini adalah pelupa. Dengan adonyo kito maulang kaji, takana. Kito pakai se ayat nan dibaco dek qari awak tadi. Iya kan? Pandai na nyo mamilih ayatnyo, Surek Ar-Rum ayat 41. Telah nyata kerusakan di darat dan di laut, ulah tangan manusia. Sebahagian dari ulah tangan manusia itu akan Saya datangkan cobaan. Jadi, cobaan yang datang sekarang tiga provinsi di Sumatera ini, itu ndak semuanya azab, ndak semuanya cobaan. Tergantung siapa yang kena. Kalau nan kanai kebijaksanaan Menteri Kehutanan nan dahulu, nyo agiah izin urang manabangi kayu, ah, tu inyo nan manangguang doso urang mati ko sado. Tu azabnyo. Jadi, apak ko ndak dapek jadi menteri, ndak usah kecewa. Sabab banyak karajonyo tu nan tak batua, nan paralu dapek pitih. Manangkoknyo susah. Urang manabang kayu gadang ko. Bab itu, nan mangaluan izin si Garembeh, ha, siko tumbuahnyo. Iya kan? Ha. Nan manyusun regulasi si Jangguik, siko tumbuahnyo. Iya kan? Nan maizinkan naiak ka oto si Jambang, siko. Nan mangirim kayu ko ka lua nagari si Sunguik. Hanyo siko se tumbuahnyo sadonyo. Apo manangkoknyo? Iya kan? Nah, Menteri Kehutanan nan kini, nyo kecekan banjir nan mancabuik kayu ko. Santiang pulo banjir kini ko bisanyo mangarek kayu tu. Tu bapak-bapak. Jadi, karena hutan ditebang, kayu besar itu ndak ada lagi, maka hujan 10 hari, 7 hari, dia akan besar, yang menampung air hujan itu ndak ada lagi, maka tanah didorongnyo ke bawah. Namonyo galodo jo tanah longsor. Ingat? Nah, itu. Ah, kalau nan kanai tu urang Islam nan taat, itu namonyo cobaan atau ujian. Kalau nan kanai tu urang Islam nan nengkar, nan indak salat, indak puaso, agamonyo se ciek Islamnyo. Iya kan? Itu namonyo teguran. Ya kan, agar kembali kepada jalan yang benar, kalau urang tu tatimbun, tapi alun mati lah dapek baliak. Agar orang itu kembali ke jalan yang benar, namanya teguran. Bagi orang yang menantang Allah, namanya kafir, namanya musyrik, namanya fasik, namanya munafik, itu baru namanya azab. Jadi, ndak dipukul rato sajo. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, kita doakan orang Islam yang taat, yang kena musibah banjir, tanah longsor, galodo, rumahnya runtuh, sawah ladangnya habis. Di sampiang ambo tingga, babeda kelurahan sajo. Kalau ambo namonyo Kelurahan Koto Lua, Kecamatan Pauah. Nan disapu banjir namonyo Kelurahan Koto Panjang, Batu Busuak. Itu ratusan orang yang meninggal, ratusan rumah yang hancur. Kalau dicaliak bekeh galodo tu, awak kan acok manyuruah urang saba kan? Kok awak nan kanai model tu? Dibaliakan ka awak. Ya kan? Ndak ada tempat tinggal lagi. Ya kan, sawah ladang hancur. Jadi, batang aia mancari jalan lain karano gadang bana. Nah, biasonyo kan ka sungai nan biaso se lalu aianyo. Adeknyo gadang, kayu-kayu golondongan anyuik di ateh, nyo cari jalan ka laman urang, ka rumah urang. Di jalan ke kampus Unand tu, Bu, jalan raya yang dua jalur tu, naiak aia tu. Sehinggo kini urang sibuk mambarasiahan rumah, sameter luluak di dalam nan ka dikaluaan. Iya kan? Berapa lamanya? Ndak berapa lama. Hanya tanggal 27 itu saja. Berapa menit? Entah berapa menitnya. Jadi, kalau Allah ingin memunahkan manusia hanya sebentar. Sekarang pertanyaannya, ada ndak ibu bapak baca banjir di zaman Nabi Nuh dalam Quran? Lai kan? Tu mangko Al-Quran ko dibaco. Jan dilatakan sajo di ateh lamari. Kalau kita lihat banjir Nabi Nuh tu, belum berapa banjir Aceh, belum berapa banjir Sumatera Barat, belum berapa kota Sibolga yang sebulan yang lalu kami datang ngaji di sana, kemarin kota itu semuanya direndam air dan lumpur dan kayu-kayu besar. Ya, nan aia pandai manggaraji kayu tu. Oke, tu ibu-ibu, Pak. Sebentar. Kita doakan saudara-saudara kita yang Islam yang taat mati syahid. Kemudian orang Islam yang engkar, mudah-mudahan dapek petunjuk dari Allah. Pejabat-pejabat yang salah mendudukkan kebijaksanaan ditunjuk iyo dek Allah baliak. Sekarang sangat berbahaya, Pak. Apak kini jadi menteri. Ado kato-kato apak tu direkam. Abih ko, di apak ndak takana kato-kato tu lai doh. Dalam mano lai ko nyo rakam ni urang anyo adu. Nyo apak nan mangecek kaduonyo, pi kecek apak tu balawanan. Atau inyo mandanga tu lah cameh sajo tu. Lain kecek den dulu, lain kecek kaliak. Ha. Iko ambo aliah kaji saketek dulu, lain apo? Kabanyakan urang Indonesia memang cuitu, Pak. Lain kini, lain bisuak. Kan? Lai takana dulu Pak Gus Dur. Pak Gus Dur tu matonyo buta. Ya kan? Tapi dia diberi kurnia oleh Allah. Banyak Pak Gus Dur ko mangatahui sacaro batin. Patang ko kalua videonyo, padahal video tu tahun 65 leh. Pak Prabowo kutiko tu Kopassus baru tu ah. Iya kan, mudo. Tapi nyo mangaji tiok malam jo Gus Dur. Iya kan? Kecek Pak Gus Dur dulu tu, nanti Prabowo ini suatu saat akan jadi presiden. Ikolah urang nanti nan ka bisa, insya Allah, keceknyo, memberantas korupsi. Ha, kito doa mudah-mudahan kalau kito liek kini kan iyo lai tu. Iyo kan, kito doa se umuanyo panjang. Samonyo, ambo kan lah gaek, wak. Gaek lo nyo satahun lai. Ambo 73, inyo lah 74. Nah, tapi kan lai sehat kan. Kito doaan baliau sehat sajo. Jadi, ado urang batanyo ka Gus Dur, bah. "Gus, iyo, bangsa kita ini kalau dibandingkan dengan bangsa lain bagaimana?" Lamo Gus Dur ko aniang sajo. Nyo lah buto nyo. Bagaimana, Gus? Kalau Angola dan Sudan, itu bangsanya sedikit bekerja dan sedikit pula bicara. Kalau India dan Pakistan, tu kecek nan banyak, karajo saketek. India ko kan yo kalau mangecek ndak tangguang mah. Ya kan? Nah, India tu. Kalau Jepang dan Korea tu sedikit bicara, banyak kerja. Kalau Amerika dan Cina, banyak bicara dan banyak kerja. Kini bangsa itu kan samo-samo apo tu, batandiang kan? Wah, Cino jo Amerika. Ah, kalau Indonesia masuak ka ma, Gus? Ah, ndak ado ciek je dek. Bab itu je. Indonesia ko lain nan nyo kecekan, lain nan nyo karajoan. Awak caliak parangai pejabat ko banyak cak itu. Awak ndak manuduah urang-urang sia-sianyo doh. Kabanyakan cak itu. Lain nan nyo kecekan, lain nan nyo. Kita lestarikan hutan. Kita lakukan reboisasi. A nan gadang nyo tabangi. Bapak, Ibu, katonyo. Iya kan? Jadi, alam ini jadi tentara Allah. Dia sebenarnya untuk menjaga ekosistem, ya kan? Seluruh yang dijadikan Allah tu. Tu mangko ndak buliah awak mambunuah gajah, indak buliah maambiak sayang harimau. Itu binatang harus dilindungi. Iya kan? Kaum muslimin yang terhormat, semua yang dijadikan Allah sudah disebutkan dalam Al-Quran, "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Kecek Allah sudah tulis, "Subhanaka." Iya kan? Sudah "Rabbana ma khalaqta hadza batila, subhanaka faqina." Ndak ada yang percuma yang diciptakan oleh Allah. Semuanya berguna. Mungkin di suatu sudut kita memandang ndak ada berguna, ya kan? Bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah, semuanya berguna. Di kampuang awak, di Bukiktinggi, di Payokumbuah, Bu, ado namonyo rumpuik sikajuik. Babuah indak, badan baduri, asa diawai urang, hanyo itu sakali. Di bahaso Indonesia namonyo putri malu. Untuak a lah diciptakan Allah iko aja? Ternyata bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin, itu kalau direbus dengan kayu manis, ditambah dengan cengkeh, ditambah dengan urat pinang, kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, maka tulang kita akan kuat. Ya kan? Itu. Jadi, ndak ado nan percuma diciptakan Allah. Kini nan mudah se ambo tanyo ka ibu-ibu. Allah menciptakan iduang madok ka bawah, ai kama? Ya. Jadi, kalau ujan ari, aia ndak, kalau iduang ko madok ka ateh lubangnyo, tapaso lo awak mambali aponyo untuak, namonyo, ya. Ditutuik lo, diagiah lo bauik tu. Kalau ujan ari, itu bauik, supayo tatutuik iduang. Bu, kuku kareh. Yo. Gigi kareh. Berarti zat apa? Zat tulang. Tapi kuku kalau indak dikarek, panjangnyo. Tapi kalau gigi lai amuah panjang? Indak. Kalau amuah panjang lah gigi, ya. Iya kan? Itu orang cantik-cantik tu ndak akan cantik lagi. Samo jo vampir. Itu gigi tu matua bibia nan detek. Wah, itu lo kau. Iya kan? Lai tapikia dek awak, abuak amuah panjang, tapi alis nan di ateh ko ndak. Kalau amuah lo panjang iko baa? Iya kan? Atau tutuik mato bajalan. Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Jadi semuanya Allah menciptakan segala sesuatu untuk menyeimbangi yang lain-lain. Ya kan? Apakah karena kayu ditebang saja? Ndak. Ado urang mancari ameh. Mancari ameh tu banyak lo bukik-bukik nan ado ameh di dalam lah digali. Kapatang dek Pak Prabowo ko lah mulai maapoan tambang, nyo tingga se dek urang alat-alat berat tu, ndak ado urang karajo ciek sinan lai. Ndak ado, alat berat tu bagalimpang sinan. Lah lari urang karajo tu. Iya kan? Ha. Kaum muslimin, samo keadaannyo jo kayu tadi tu. Ambo danga lo kaji Ustaz Samad tadi, bang ko co iko banjir, sadonyo lah rusak. Ya kan? Bang ko nyo padia se tambang-tambang tu ilegal di urang. Urang nan maatur tu diagiah pitih, namonyo sogok. Di dalam Islam namonyo rasi. Ar-rasi wal murtasi finnar. Urang nan manyogok jo urang manarimo sogok masuak narako. Bu, ambo mandanga kaba-kaba angin gubernur nan kini ko, iyo lah masuak apo lah? Kaba angin. Baa lah nasib gubernur di Riau ko masuak tansi. Nah, ini. Iyo, iyo sejarahnyo kan. Banyak nan masuak tansi tu. Ampek yo. Lah ampek gubernur. Lah ado nan mati masuak tansi tu lai. Kesalahan-kesalahan korupsi iko, kutiko urang iduik kini kan ndak baa. Ndak baa sakeceknyo. Nanti sia alamatnyo mintak maaf. Di akhirat nanti, ka sia mintak maafnyo. Tapi kalau ambo mancilok pitih baliau ko, baliau se ambo carinyo. Mintak maaf. Mancari tu payah lo tu mah. Iya kan? Ambo disuruah se pai sorang ka musajik itu, musajik itu, ka baru ko ndak jaleh ambo. Tapi kalau di Padang, tu jaleh. Mancari alamat rumah di komplek se susah. Sabab rumah komplek ko, Bu, labiah-labiah nan murah tu haragonyo. Itu bantuak sarupo se tu. Atau ko namonyo rumah BTN, bangunan tidak normal. Iya kan? Ha. Indak tapek alamat urang tu, ndak ka usuo doh. Apalagi mencari orang yang pernah dizalimi di akhirat nanti, ya kan? Allah mau mengampunkan kalau yang dizalimi tadi sudah memaafkan. Apalagi menzalimi rakyat, pemerintah menzalimi rakyat. Lai ka mungkin rakyat ko pamaaf sadonyo di akhirat nanti? Nah. Oh, ini bapak-bapak. Ya kan? Mancari kasanangan nan sabanta urang di dunia ko, nantinyo ka manangguang azab di akhirat. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, nan diturunkan Allah kini ko, agar orang yang tersesat kembali. Orang yang terkena dampak, yang telah mati, mati syahid. Keluarganyo nan tingga, nan tak ikuik, sabar. Sebab apa? Apapun yang terjadi, kito ndak buliah baburuak sangko ka Allah. Karena apa? Allah itu sesuai dengan ayat nan dibaco qari tadi, yang dikembalikan Allah itu sebahagian baru dari hasil perbuatan tangan kita. Ya kan? Bukan semuanya, sebahagian. Pekerjaan tangan manusia yang merusak itu sebahagian baru kami kembalian. Untuk apa? Agar mereka kembali ke jalan yang benar. Jadi, kalau ado apak-apak nan sadang kini, nan ado di musajik ko, ado ndak nan urang Palembean? Palembek, Bukittinggi. Ah, itu parah lo sinan tu, banjir. Ado ndak nan urang subarang jo urang Balingka? Iyo, tu urang Minang nama, siko urang Niek tu banyak. Urang Balingka indak, urang subarang indak. Urang Silaiang tu. Ni kan. Nah. Iyo, urang juo. Nah, urang Ampek Angkek lai. Alhamdulillah, Ampek Angkek lai ndak kanai. Cuma urang Pariaman ado tu mungkin lah. Jadi, Allah mandatangkan sasuatu tu, kito ndak buliah baburuak sangko, saba se awak. Iya kan? Ada ibu Nabi Musa. Siapa ibu Nabi? Ibu Nabi Musa. Kan ketika Nabi Musa tu lahir, yang berkuasa meetah. Gelar kebangsawanan dan kerajaannya Fir'aun. Jadi, karena ibu Nabi Musa ini memang nan ka jadi nabi tu kan iyo laki-laki, Bu. Ha. Nan ka jadi nabi tu Musa namonyo. Jadi, ndak akan mungkin dibunuh Fir'aun karena dia sudah dikehendaki oleh Allah jadi nabi. Anak-anak kecil yang lain sudah ribuan kalau lahir laki-laki dibunuh. Iya kan? Tapi karena ibu Nabi Musa ini sabar, bagaimana ceritanya? Diilhamkan oleh Allah ke dalam hatinyo. Engkau khawatir anak ko ka dibunuh Fir'aun nyo, masuakan se ka dalam peti ko. Anyuikan ka Sungai Nil ko, kecek Allah. Logikanyo, anak dianyuikan lai ka mungkin salamaik? Ndak. Tapi yang mengilhamkan Allah. Namun hati ini berperang di dalam, benarkah tidak? Tapi kalau Allah yang mengatakan, pasti ini benar. Saya hanyutkan anak ini karena perintah-Mu, ya Allah. Sagadang tu aia Sungai Nil, sungai terbesar di dunia, ndak talok dinyo maanyuikan peti tu dak. Peti tu lambek-lambek sajo tu di permukaan air tu. Padahal aia kancang. Kama peti tu painyo sampai ka lauik? Indak, kalau ka lauik, itu ndak jadi batamu. Babeloknyo ka tapi. Istri Fir'aun sadang mandi di tapi tu. Sadang mandi barubek. Baliau kanai gata-gata ko. Kalau tahun 60, kada ganepo namonyo. Ya kan? Ha, tu tahun 65, kada Gestapo namonyo. Barubah-rubah namo sasuai se. Patang ko namonyo kada SOE. Atau reformasi urang, kada reformasi lo namonyo. Ha, kini kada Konoha lo namonyo ni. Ya kan? Itu. Jadi, baitu nampak dinyo peti anyuik, nyo raih. Disingkokan pintu peti ko, tutuiknyo. Kiro bayi di dalam. Iya kan? Digendong oleh istri Fir'aun bayi tu. Itulah Nabi Musa. Bersentuhan kulit beliau dengan kulit Nabi Musa. Sehat kudisnyo tadi. Itu apa namanya? Irhas namanya. Keajaiban ketika Nabi kecil. Setelah Nabi dewasa, namanya mujizat. Nyo basorak istri Fir'aun ko, Ibu Asiah tu. Nyo larian anak tu ka ateh istana. "Dak Fir," cek. Indak Firdaus doh, Firaun. Awak dapek anak di batang aia, Dak Fir. Kiramaik anak ko, cek. Kiramaik baa? Baitu basingguang kulik awak nan dikada ko, jo inyo sehat. Cut, bukak sarawanyo lu, laki-laki padusi, cek Firaun. Dibukak sarawa, kiro laki-laki. Saya tidak membiarkan anak laki-laki hidup. Dak Fir, awak ndak ado baranak. Kini dapek anak. Kito paliarolah. Kok dapek anak laki-laki ibarat cincin di kalingkiang pamenan ayah jo bundonyo. Pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan. Kok dapek anak padusi dafir bungo satangkai di alaman, ubek jariah palarai damam sidingin tampa di kapalo. Co, pandai lo istri Fir'aun ko papatah Minang. Ya kan? Kito paliaro anak ko, ndak bisa, cek Fir'aun. Harus dibunuah. Ambo ingin mamaliaro anak ko. Uda dek rajo batangan basi. Tapi ari kini ambo mintak carai je. Mandanga bini mintak carai ko, indak lutuik Fir'aun se nan maretek doh, jo jangguik-jangguiknyo. Manga mintak carai nak, Diak? Ndak sampai ka sinan dek Uda doh, cek. Indak bunuah, indak malah. Sekejam itu Fir'aun mengatakan dirinya Tuhan, tapi takuik dek bini. Apak kalau lah takuik dek bini, indak ka salasai iduik apak tu. Ya kan? Jan takuik lai jo induak-induak ko. Tu. Bu! Akhianyo lai dibunuah anak tu? Ndak, cuma nyo manangih se lai. Baa kok nangih se nyo tu, kato Fir'aun. Nyo taragak manyusu tu mah. Ambo baa lo bisa manyusuan, ambo ndak baranak ketek. Apo caronyo? Iyo, saumuman sia nan namuah manyusuan anak rajo. Ha, dibuek pangumuman di tapi jalan. Sia ibu-ibu nan baraia susunyo dek ado anak ketek, datang ka istana manyusuan anak Fir'aun. Sia nan datang, amuah manyusuan anak rajo, partamo PBB ndak mambayia. Oh. PBB ko kan iyo ndak batua ko doh. Asianyo rumah awak kan. Ah, mambayia lo pajak tu. Kalau pabrik kan lai manghasilkan tu mah. Mudah-mudahan nyo ilang dek Purbaya pajak PBB. Kito doaan. Kan nyo ndak manghasilkan rumah tu mah. Ya kan? Antah kok rumah kos, ado rumah kos ibu dakek kampus, atau ndak baa mambayia pajak. Ya kan? Nah, lai bapasewoan lai, ado panghasilannyo. Kalau rumah kami, rumah Pak Basir, wah, ado panghasilan. Kalau ado cucu ka 21, tapaso di laman iduik lai, ndak bisa. Rumah ketek. Ado lah. Mulo 11 cucu ni. Nan kaduo, gaji diagiah bara cukuik. Nan katigo, tingga di istana salamo manyusuan. Babondong-bondong lah ibu-ibu ka sinan. Iya kan? Ha. Tantu nan baranak ketek. Ha. Tapi sabanyak tu ibu-ibu nan datang, Pak. Ndak amuah Nabi Musa manyusu jo nyo doh. Manangih jo. Ah, tahulah ibunyo. Ibunyo nan maanyuik yang tadi. Sabab Allah lah mangecek, "Kamu jangan khawatir. Akan Saya kembalikan anakmu ke pangkuanmu, setelah dewasa nanti dia akan jadi rasul." Tu kecek Allah di dalam surek Taha ka ibu Nabi Musa. Mancaliak induaknyo tibo, bayi nan banamo Musa tu lah baitu sajo. Samo jo ambo mancaliak teh talua ko. Lah kulek-kulek sajo. Ya kan? Ah, induaknyo lah nan manyusuannyo. Ya kan? Ah, isi kaji di sinan. Karena ibu Nabi Musa tadi sabar, Allah menepati janjinya. "Innallaha ma'as sabirin." Ya kan? Anak urang dibunuah, anaknyo indak. Inyo nan manyusuan tingga di istana. Gaji diagiah bara kacukuik, PBB ndak mambayia. Ini, Pak. Ini keuntungan orang sabar. Jadi, kalau ado pamili ibu-ibu, ya kan, nan dek kanai dampak musibah Sumbar, Aceh, Sumut, urang awak ko kan suko marantau. Nan maundang kami ka Siboga tu urang awak je, Bu, urang Minang. Ya kan? Nah. Kekayaan Allah untuk kami dengan Pak Basir, nan bulan November ko kami banyak istirahat. Acu itu nah Allah maatur, November ko ambo ka mandatangan banjir, gai. Den garakan ndak banyak urang mamintak ang mangaji, cek. Iyo, Pak. Ko indak sibuk panjang sajo. Iyo kan? Nah. Barangkek sajo dari rumah tadi. Untuang bini ndak ado. Kalau ado bini kecewa lo nyo mah, jalan panjang deh. Babini ko lah udah den ko di Pakanbaru, itiok sabanta nai nyo ka sinan. Ko Pakanbaru ko dalam 5 tahun ko antah lah bara kali. Nan ka Mustaqim ko yo sakali ko sampai baru ah. Banyak. Iya kan? Sajak lah masuak YouTube tu lah, banyak ka Pakanbaru ko ngaji. Ah, tambah Riau. Iya kan? Kabupaten Kampar, Kabupaten Rokan Hulu, Rokan Hilir, Kabupaten Kuantan Singingi. Banyak. Sampai ka Ujuang Batu, taruih ka, namonyo, Pasie, Pangaraian. Ya kan? Riau ko paliang banyak ambo tampuah. Ah, ka Mustaqim malam kini. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, jadi kalau ada saudara kita, maka kita sabar. Karena ini kehendak Allah, kita ndak boleh berburuk sangka kepada Allah. Kama kami baguru sabar tu, kami lai ndak ado dunsanak nan kanai. Musibah ko ndak itu sajo. Aduh, paruik gadang awak ka baranak, laki babini. Tu musibah juo. Ibu ati ndak? Kanduang lah 9 bulan. Ya kan, baju lah baju lapang lai. Ya kan, ka baranak lai. Akhirnyo laki bini ciek lai. Tu kan musibah juo tu. Nah, saba sajo awak. Ya kan? Ba manyabanyo kecek ka laki tu, dah. Ndak baa doh, dah babini daripado bazina. Ya kan? Tarimo kasih ambo ka Uda. Nan biaso ambo sorang sajo Uda palosoh, kini lah ado nan lain. Ya kan? Sajo awak, asa kan? Nah, tu. Palosoh mukasuik ambo tu batanak, mancuci baju gitu. Mukasuiknyo. Lai sehat, Ibu? Baik. Mudah-mudahan sehat taruih. Ka sia awak maniru saba? Ka Nabi. Iya kan? Nabi barek nah contoh tu mah, Ustaz. Ndak ka tatiru dek awak tu doh. Nabi tu kan dikehendaki Allah. Nabi Muhammad supayo jan ado di dalam atinyo riya, dangki, hizid, khianat, dioperasi dadonyo tu duo kali. Kutiko umua 5 tahun, cek, ka pai Isra Mi'raj, cek. Jadi, Nabi itu sudah diatur oleh Allah. Kita tidak. Kita ini antara bisikan iblis dan malaikat. Kalau ado ibu kini nan manyumpahi ambo, tu nan sadang babisiak ibilih, Pak. Nan ka mati je lah Ustaz Ristardi ko capek tu, ha. Ado ndak nan situ? Atau iblis. Kalau ado ibu-ibu, neh, sehat lah Ustaz Ristardi tu. Banyak urang maundangnyo nan lain, supayo tapanuahi dinyo kajian-kajian Islam ko. Ha. Tu malaikat nan babisiak tu. Ya kan? Nyo murah sajo. Asa ado pangana buruak ka urang lain, tu nan babisiak iblis. Bu, lai sehat? Lai. Para jamaah, namun baitu, sehat itu tidak menjamin kita tidak mati. Urang nan kanai galodo tu sehat tak? Sehat, Pak. Sadang ma-HP, sadang live. Tu nan tatimbun di Jambatan Kembar di Silayang tu, nyo ma-live, sadang live aia gadang tu, ah. A nan manimbun urang ko indak banjir di sungai tu doh, tanah longsor. Sehat-sehat urang nan kanai tu. Jadi kita sehat, bisa jo mati. Iya kan? Nah, bisa. Makanya kita mempersiapkan diri. Jadi kalau dapat apa saja yang datang dari Allah, kita sabar. Jadi ka sia awak maniru sabar kalau ndak tiru Nabi? Kito tiru se gulo. Gulo tu sabanyo mah, Bu. Ba sabanyo. Nan mamanihkan jus naga sia? Gulo. Jus pinang, gulo. Jus pokat, gulo. Kalamai, gulo. Sarikayo, gulo. Ada gula aren, ada gula putih. Nan jaleh gulo. Iya kan? Kutiko urang mambuek kopi, iya kan? Kemudian manih bana. Eh, raso tangguli kopi ko mah. Ah, tu, gulonyo banyak bana. Ah, nan salah kan gulo tu. Kalau indak manih kopi tu, gulo kurang. Gulo jo nan salah leh. Tapi kalau saimbang kopi jo gulo, ah, kecek urang nan minum. Ndak gulo jo nan dapek namo doh. Mantap nan raso kopinyo. Nah. Namo gulo ilang. Ado ndak urang manyabuik jus gulo? Ndak ada. Jus tomat, jus naga, jus pokat. Padohal nan mamanihan gulo. Lai ado gulo ko baganyi mamanggok? Walaupun nyo namo ndak dapek, walaupun saya ndak dapat nama, tapi orang tahu yang mengubah rasa adalah saya. Jadi kan tahu lah, nan manih tu lah jaleh gulo. Iya kan? Barana. Tapi kalau dapek urang sakik, iya kan? Partamo kaum muslimin tangah malam paruik lapa jo. Pai makan diam-diam. Tapi badan tambah kuruih. Muko ko puda. Kemudian batambah parah jo, busuak kaki. Bakarek, nyo tanyo dek urang, "Sakik a tu?" Ndak ado urang nyabuik sakik kopi dek. Sakik a nyo? Sakik gulo. Kalau lah bapotong kaki, ah, nan salah gulo. Eh? Ndak ado sakik gulo. Ah, sakik gulo. Ndak ado sakik kopi. Iya kan? Acu itu nasib gulo tu. Tapi nyo tetap sabar. Nah, cobaan banyak dalam iduik ko. Ambo mangaji jo Pak Abbas ko ka Jakarta, Thamrin City, ndak ado urang mangaji lai, Pak. Ndak ado urang apo lai manggaleh. Ndak tajua galeh tu. Bab itu, pitih banyak beredar di judi online. Ah, judi online tu beking-bekingnyo samo jo nan tadi tu, ah, jangguik karambeh apo tu. Kan? Jangguik karambeh, sunguik. Iya kan? Ah, itu. Begitu juga mungkin semua kita yang berjualan. Iya kan? Nan maha kini ciek lado ko nyo. Iya kan? Ah, karano jalan banyak putuih. Di Pekanbaru ko sayua dari Sumbar ndak? Ah, iya. Kalau putuih jalan ka Pekanbaru, naiak sayua sakali. Tapi bareh nan tidak pernah turun, nan tidak pernah naiak, iya kan? Bareh Solok, nyo turun taruih ka Padang tu. Ha, ibu, bukan aku. Iya, ado namonyo anak daro, ado namonyo sokan. Oh. Sabar kita. Ari paujan kapatang ko di Sumbar, kiro-kiro urang manjua es jo urang manjua cindua agak kecewa ndak? Iyo, tapi sabar kita. Iya kan? Kama kito tiru lai salain dari gulo tu, Ustaz? Kito tiru karambia. Ibu-ibu kalau manggulai lai jo santan nyo. Lai, santan tu dari ma asalnyo? Karambia. Karambia dari ma asalnyo? Dari mumbang. Mumbang dari ma asalnyo? Dari arai. Arai tu manga? Nan babungkuih jo kalupak. Itu karambia tu asalnyo. arai babungkuih jo kalupak. Kalau di Padang, arai tu diambiak urang untuak pancetak kue bainai. Iya kan? Ah, kalau lah diambiak arai karambia tu pancetak kue bainai, lai sampai nyo jadi mumbang? Indak. Nan jadi mumbang tu nan tak diambiak urang untuak pancetak kue bainai. Nan saluruh mumbang lai sadonyo jadi karambia? Indak. Baru itu tibo tupai. Mumbang tu kan lunak. Hanyo kunyah di tupai. Ah, nan dikunyah tupai tu ndak mungkin jadi karambia. Nan sampai jadi karambia, lai sanang iduik karambia tu? Indak. Nampak di tukang panjek, batangnyo titih, palapahnyo ka duduak-i, nyo piuah tampuak ka kida, nyo geliang badan ka suok, balambin tibo di bawah. Ado ndak urang mamanjek karambia nan nyo turunan jo tali? Ndak. Untuang se karambia tu punyo sabuik. Kalau ndak ado sabuiknyo satinggi tu jatuah pacah. Iya kan? Ado nan jatuah ka tanah kareh, ado nan jatuah ka dalam lunau sawah. Hanyo kalua ni urang dari lunau tu. Alah barakhir pandaritaannyo sinan, dikubak urang sabuik tu jo sulo basi. Ya lah, bulek sabadan. Karyo ko kini urang bao karambia nampak dek ambo ndak basabuik lai. Basobok di jalan lai. Ndak ado sabuiknyo lai. Iya kan? Ah, karambia ko lah dicampakan sabuiknyo, tingga tampuruang se lai. Dibao urang ka ateh rumah, lah arok karambia ko kok ka diawetkan dalam kulkas. Tapi baputa urang ka dapua nyo lakak jo mato ladiang. Kapiang duo badan. Baserak darah kalua, darahnyo putiah. Lai adonyo maaduah, ndak baitu saketeknyo, kanai tokok tu saketeknyo. Kalau balah duonyo tu, alah barakhir pandaritaannyo. Lah tasanda di balakang dapua, kikiran sudah bakikia. Kukuran. Di Baso namonyo pangue. Ah, namonyo? Ah, pangue. Ah, kukuran tu kini dijalankan jo motor listrik. Sabalun tatampuruang ndak nyo antian di urang. Iya kan? Lah bapisah badannyo tampuruang, alah sanang karambia tadi. Baralah ka sakiknyo digarejoh jo masin tadi. Sampai awak lah badarai-darai model itu, nyo angekan urang aia. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik, nyo rameh di urang jo aia angek. Sampai jadi santan. Lai adonyo maaduah, nyo ani yang sabar. Nan santan ko lai sanang, sudah disariang urang, nyo jarangan di tungku baliak. Sadang manggalagak partamo tu, dimasuak urang lado giliang, sipadeh, langkueh, daun salam, asam kandih. Baralah ka padiahnyo tu. Iya kan? Ha. Ambo sabanta ko minum aia jahek, lai angok, angek rakuang nyo. Iya kan? Apo lai dimasuakan ka dalam sadang manggalagak. Iya kan? Lai ado maaduahnyo? Ndak. Ah, tu dimasuakan urang dagiang. Baikolah harum. Harum dek langkok-langkok tadi. Ah, buek ni. Kalio kecek urang punyo ka. Lai tasabuik jo karambia lai. Namo karambia nan marasai tadi ilang. Iya kan? Nan ado kalio. Kalau ndak sato kalio lai jadi, kalau ndak sato karambia lai jadi kalionyo. Ndak. Kalau ndak ikut kelapa, namonyo gulai abuih atau asam padeh. Kalau karambia ndak sato, beda lah tu rasonyo. Iya kan? Jadi, samarasai-marasai iduik awak, marasai jo iduik karambia lai. Maka kita harus sabar. Ya kan? Dan kita doakan pula saudara-saudara kita yang dapat musibah banjir, musibah sekarang di pantai-pantai, di tepi sungai, baungguak-ungguak kayu gadang. Waang jan baduto jo lai Menteri Kehutanan itu, kecek Allah tu. Kecek ang pandai banjir mangarek kayu, cak itu. Nyo buktian dek Allah. Ya kan? Mudah-mudahan baliau-baliau nan tasasek, nan salah ngomong tu ditunjuak dek Allah baliak. Amin. Ya Rabbal. Bu, ado ndak jamaah nan datang malam kini ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Kalau ado, Pak Ustaz, buliah pulang. Sabab ari lah 9.30. Nyo manyangko tadi wirid ko sudah magrib. Kiro sudah isya, kini nyo lah taragak jo lakinyo. Iya kan? Nah, buliah pulang, buliah. Bab itu, nikah tu sunnah. Ambo ulang nan tadi baliak, dia ibadah sepanjang umur pernikahan. Ndak ado doh. Sia nan kalua beko, sabalun mangaji ko sudah, bia nyo anggota DPR, kito sorai baru nikah tadi pagi. Jan pulang lu ndak? Lah ambo tanyo, ndak ado nan jujur doh. Beko mangaji alun sudah lai awak lah lari. Awak ndak lamo-lamo lah. Bab itu. Kalau lamo-lamo nah takantuak awak. Ibu dan bapak yang terhormat, ya kan, untuk mengatasi seluruh masalah tadi, kan sabar. Sabar tu dari ma datangnyo? Ah, tu lah. Kalau kita lihat ayat, banyak sekali Allah menggabungkan antara sabar itu dengan salat. Di antaranya Al-Baqarah ayat 153. Apa kata Allah? "Ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis sabri was salah." Jadi orang sabar itu sumbernya dari salat. Orang salat itu karena sabar. Karena apa? Salat itu berat, kata Allah, mengerjakannya, kecuali bagi orang yang khusyuk. Ado jo urang salat, Bu, Pak, tapi nyo capek-capek se salat tu. Ah, tu berarti tidak sabar. Kalau kito sasak-sasakan, ibu lurah mintak surek, lai amuah nyo magiah. Capek lah, Bu, capek lah, Bu, den takaja aja. Harus sabar kita, apalagi meminta kepada Allah. Semua fasilitas hidup semenjak kita dalam rahim ibu sampai kita meninggal dunia, kita ndak mampu bergerak sendiri. Itu takdir Allah. Iya. Jadi manusia ko makhluk yang berelasi. Ya kan? Lahia awak dibantu urang, iyo. Cubo, jo bidan, jo dokter. Kalau nan lamo inyiak paja namonyo, atau dukun baranak. Ya kan? Kemudian ketika kita mati, lai pandai mandi sorang? Ndak dimandian urang. Iya kan? Kutiko ka mambaok kubua, lai awak ado manggali kubua lah mati tu? Awak mambali kapan awak sakali? Ndak ada. Jadi kita semuanya ditolong orang sampai mati. Bu, ibu-ibu nan datang kini ko, ado ndak diciptakan dek Allah dari ameh atau dari perak? Apak-apak nan datang kini ko, ado ndak nan dari pipa aia atau kabel listrik? Ndak. Kito sadonyo dari tanah. Iya kan? Iduik kini ko kito nikmati, apa petani kita, apa pegawai, apa pejabat, itu di atas tanah. Nanti kemudian kita akan masuk ke dalam tanah. Apa yang akan kita sombongkan hidup di dunia ini? Nah, orang yang terhindar dari sombong itu apa? Orang sabar dan salat. Bu, jujur ibu jawek yo. Suami ibu lai salat? Lai. Kalau ndak salat, ba Ustaz, samo jo lalok jo wawau, Wak. Istri salat, suami indak, itu istri lalok jo wawau. Beko ambo tarangan beko, ya. Suami salat, istri indak, suami lalok jo wawau. Kaduonyo ndak salat, nyo lalok di alga spring bed. Duo ikua wawau lalok di ateh alga spring bed. Bu, ibu lai takana Presiden Clinton? Presiden ma tu? Amerika. Itam rambuiknyo atau pirang? Bininyo sia? Oh, tu yo. Bini Nabi Nuh sia? Namo bini presiden kalian apa namonyo? Iya kan? Namo istri Nabi Nuh ndak tahu dah. Acu itulah urang kini ko namonyo. Pamain bola jaleh namonyo. Ditanyoan Salman Al Farisi, tak tantu dinyo. Itu kini. Jo nomor-nomor pungguang pamain bola tu nyo hafal. Itu, Bu, sia namonyo nan mandukuang amaknyo pai naiak haji dari Yaman ka Makkah? Oh, iko majelis taklim nan manjawek ko. Urang rajin pangajian, 100 untuak ibu. Amin. Kaum muslimin para jamaah, Presiden Clinton ko, nyo ka masuak mancaliak Masjid Istiqlal. Di dalam Al-Quran, orang musyrik itu najis. Jadi, setelah mupakat ulama Indonesia, ndak boleh, kecek ulama ko ka Presiden Soeharto. Nyo mancaliak-caliak di lua sabuliah. Iya kan? Ah, situ ibu-ibu, bapak-bapak. Kaum muslimin yang terhormat, najis orang musyrik itu. Kenapa tadi disamaan jo wawau urang ndak salat? Ya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, karena orang tidak salat itu, para jamaah, kafir. Orang kafir itu kalau mati ndak boleh disalatkan. Ya kan? Dan orang munafik. Kata Nabi, orang meninggalkan salat kafir. Jadi, bapak-bapak dan ibu-ibu, percontohannya seperti itu. Kenapa? Nah, kecek lai. Ado urang banazar sakik. "Kalau sehat sakik ambo ko, ya Allah, ambo minum ka jamban anjiang," cek. Nyo nan namonyo koko ko macam-macam, ah. Kalau pai ka Pariaman, urang pipis tu namonyo ka sungai. Kalau ka Baso Bukiktinggi, takanciang. Kalau di Payokumbuah, konciang. Ha, iya kan? Kalau di Pasisia, takuyuah. Iya kan? "Kalau ambo sehat, ya Allah, ambo minum." Kiro iyo sehat. Tabik takuik sudah. Pipis anjiang ko tapijak se gata kakinyo, apo lai ka diminum. Batanyolah nyo ka ulama, ah, jalan kaluanyo. Kecek ulama ko, ko kisah mah, dak ado lo hadisnyo ko dak. Iya kan? Cari di kampuang waang tu rumah urang nan ndak ciek jo urang sumbayang di ateh rumah tu. Ndak sorang jo urang salat sinan. Ah, ujan ari, tampuang aia ujan tu minum. Tu samo jo minum aia ka jamban anjiang, cek. Ah, coba bayangkan bapak-bapak ini. Iya kan? Jadi, orang yang tidak salat di atas rumah itu, ya kan, diminum urang, aia nan turun di tuturannyo samo jo minum pipis. Di ma yo kalau indak salat tu? Jadi, mengingatkanlah kita kepada anak. Sabar bisa dalam diri kalau kita salat. Ingekan, kalau suami indak salat, ingekan. Tapi maingekannyo tuntas-tuntas. Jan tangguang-tangguang. Ado lai ibu-ibu ko, "Dah, salat lah Uda, dah, awak kan ka baminantu. Anak awak ciek padusi." Lai sampai ati Uda rasonyo. Ayah nan indak salat, ndak buliah jadi wali nikah. Anak awak sorang ko, konyo si Buyuang sinan, si Upiak sinan, salatlah Uda dulu. Biko lah sudahnyo nikah, biko kok baranti, udah baranti lo lah baliak. Ha, tu. Ini tidak tuntas. Salat itu sampai kita mati. Walaupun ndak talok jago lai, ndak bisa bauduak, ndak bisa tayamum, tapi kita sadar harus tetap salat. Karena salat apa? Komunikasi langsung dengan Allah. Kalau orang meninggalkan salat, komunikasinya putus dengan Allah. Maka persoalan yang akan dihadapinya semakin berat. Ya, semakin berat. Anak-anak ambo nan mudo-mudo, ya kan, kalau datang maso, kan ado maso di padusi mudo-mudo ko, ndak salat, datang tamu namonyo. Ya kan, jan dipapanjang itu. Ya kan, misalnyo 4 ari, 3 ari, mandi, awak lai salat. Jan dipapanjang jadi 10 ari. Dek maleh salat. Nah, jangan. Kemudian anak-anakku, cucuku yang masih sekolah, jangan salat semester. Kalau nyo ka ujian, nyo salat sapanjang tali baruak doanyo. Tapi lah berhasil nyo meraih prestasi dengan nilai A plus, makanah nyo cuci barasiah-barasiah, nyo agiah pengharum, pengkilat, sagalo macam. Nyo lipek sudah nyo gosok, nyo wetuan dakek lamari. Wahai makanah yang aku cintai, engkau adalah teman sejawat yang telah mengantar aku lulus semester pertama. Jasa baikmu tidak akan pernah aku lupakan. Sekarang sudah tiba saatnya kita berpisah. Yang berlalu, biarlah berlalu. Ndak usah dikenang lagi. Kalau dikenang akan mengundang derai air mata dan penyesalan. Selamat tinggal, makanah. Selamat jumpa semester yang kedua, ceh. Nah, itu nyo karate dek malaikat ni. Kan? Mampagarah-garahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan? Karena kebutuhan kita semuanya itu disediakan oleh Allah. Dua saja dicabut, kita ndak bisa apa-apa. Apa yang dua tu? Satu oksigen, satu lagi air. Nan duo tu sajo diilangan dek Allah, Pak. Ndak bisa awak iduik. Iya ndak? Nah, apalagi semuanya. Jadi kita jadikan musibah yang datang di Pulau Sumatera, tiga provinsi ini, untuk menjadikan kita lebih taat beribadah. Kami ndak ado gunuang, ndak ado tabiang di Pakanbaru ko doh, Pak Ustaz. Siko tanah gambut. Bisa-bisa asalnyo dulu dari lauik. Iya kan? Nyo ado daratan, lautan nan jadi daratan, Pak. Dahulu-dahulu tu. Nyo diubah dek Allah. Dahulu dunia ko sakapiang sagonyo. Kutiko banjir Nabi Nuh, luluh lantak jadi pulau-pulau dia. Iya. Ha, bisa sajo Pakanbaru ko, walaupun ndak ado gunuang, ndak ado tanah nan ka lonsor, bisa ndak tanah ko ka bawah? Karam sarupo Karun tu. Bisa. Jadi, hindarkanlah maksiat yang memicu kemarahan Allah ini. Di samping awak merusak alam, orang berbuat maksiat. Iya kan? Nah. Maksiat itu sangat marah Allah. Karena maksiat perzinaan dampaknyo banyak. Anaknyo bisa jadi korban. Kalau ayah dan ibunya berzina mendapatkan anak itu. Mudah-mudahan ibu-ibu dan bapak-bapak, kita ramaikan masjid kita ini tetap salat berjamaah. Salat wajib usahakanlah terus ke masjid. Lebih-lebih laki-laki, ya kan? Jan salat di rumah. Salat sunat di rumah ndak ado. Salat wajib jangan. Ya kan? Sesudah itu, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, jaga silaturahim. Ini penyebab Allah marah juga. Memutuskan silaturahim dengan saudara, dengan tetangga. Kata Allah bagaimana? "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim jarahu." Hadis yo, sabda Nabi, "Kalau engkau mengaku beriman dengan Allah dan hari yang akhir, muliakan tetangga." Baa caronyo? Kalau ibuk manggulai banyakan kuahnyo, agiah tetangga. Pi jan kuahnyo sajo diagiah. Ha, tu memuliakan tetangga. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Kalau engkau beriman dengan Allah dan hari yang akhir, kaluakanlah kata-kata yang punya adab dan akhlak, dan kalau ndak ado kato-kato rancak aniang, kecek urang awak, jahik bibia. Nah, itulah ibu-ibu, bapak-bapak, tausiah kito malam kini. Ambo mamohon jo ka ibu-ibu, bapak-bapak, lai buliah? Parmohonan ambo ndak barek ka tu, mandoaan. Nah, sehatnyo lah Ustaz Ristawardi tu, ya Allah. Ha. Amin. Bab itu, kami kanyo undang dek urang mangaji ka Japang. Urang Minang di Japang. Ha, kini ambo lah ambo parajai saketek bahaso Japang. Untuak di imigrasi se. Kok nyo tanyo dek urang imigrasi tu, "Ang urang ma?" ceh. "Watashi wa Indonesian desu. Hai." Ambo urang Indonesia. Ha, tu kok nyo tanyo namo, iya kan? Ha. "What's your name?" ceh. Dijawek jo bahaso Japang sakarek, jo bahaso Inggris sakarek. "Domo arigato gozaimasu, master. Hai, my name Ristawardi, the King Golden Stick." Tu kan. Namo ambo Ristawardi, Datuak Marajo Batungkek. Batungkek, amin. Doanyo ambo sehat yo, Pak. Kok jo pensiun ambo, ambo ka Japang tu ndak mungkin. Pensiun 2 juta. Kan? Mudah-mudahan Allah mempertemukan kita semuanya di dalam sorga. Amin. Ya Allah, pertemukanlah jamaah nan datang malam kini ko jo ambo dalam sarugo, ya Allah. Walaupun adonyo nan lalok mandanga kaji, ya Allah, masuaknyo nyo ka sarugo, ya Allah. Amin. Nampak dek Ustaz urang lalok? Nampak. Ambo di tampek nan tinggi duduak. Ya kan? Tapi nyo ndak sabana lalok tu doh. Manyandi namonyo. Ya kan? Mudah-mudahan diberi jo dek Allah pahalo. Amin. Batang gadang lah ambo panyek, dahan jo rantiang lah ambo titih, lah tibo di ujuang pangka tangkai. Karano ambo manitih batang, maraiah dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Kepada jamaah semuanya, saya mohon dimaafkan. Lai diagiah maaf tu ah. Ibu-ibu, apak-apak, ndak ado nan salah. Nan lalok tu lah ambo maafkan. Tu baa lo kamanakan urang takan tu. Amin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, di Minangkabau, itu mungkin sesuatu anugerah bahwa orang yang diangkat jadi penghulu, kebijaksanaannya itu ado nan diibaratkan jo intan. Kalau nyo batua mamimpin anak kamanakan, ado nan jo perak, ado nan jo ameh. Jadi, kalau sabana ado tungkek ameh, itu payah manjagonyo mah. Tungkek kan sapanjang ko, sapanjang ko, ko. Babahayo dibawo ilia mudiak kini. Nyo rampok tu. Jadi, sabananyo itu gala sajo. Kini nyo tanyo urang, "Ma tungkek ameh tu, Ustaz?" Banyak tanyo urang. Jadi, itu sindiran saja. Mudah-mudahan saya termasuk yang bisa adil ke anak kamanakan saya. Ditambah lagi dengan orang memanggil Buya, Ustaz, kalau kito nan mamacah timbo, tu nan mudo malompek masuak sumua lai. Jadi, dia bukan emas sebenarnya. Ado Sutan Rajo Perak, ado Sutan Rajo Ameh, ado Sutan Rajo Intan, karajo maojeknyo. Jadi, gelar itu semuanya di Minang ini menandakan sesuatu anugerah yang baik dari niniak moyang awak dulu, dan kita diberikan gelar seperti itu. Mudah-mudahan juga kita berakhlak baik, disukai orang seperti ibu-ibu melihat emas. Bu, padusi lai buliah balaki banyak di sarugo nanti? Indak. Ba mangko ndak buliah dek Allah? Padusi ko ndak paralu laki banyak doh. Nyo lebih sayang ke emas daripado emasnyo. Banyak padusi ko, Bu, kalau suaminyo lah pensiun, nyo usie lai. Iyo, tiko karajo se sayangnyo. Ko ayam ang ndak talua ko doh lai, rangkek lah lai je, ha. Tapi ibu-ibu ko lai indak kan? Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.